Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Уасил Аҩӡба аконференциа аартуа иҳәеит, аҵарауаҩ, абызшәадырҩы, Аԥсны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа иреиуаз, азинхьчаҩы, Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьаз Ҭамара Шьаҟрыл диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкны ареспубликаҿы ишымҩаԥыргахьоу хыԥхьаӡара рацәала аусмҩаԥгатәқәа, афотоцәыргақәҵа, аиҿцәажәарақәа, астолгьежьқәа. Уажәтәи аконференциагьы зызку Ҭамара Шьаҟрыл лнаукатәи лпублицистикатәи ҭынха аҭҵаароуп. Ҭамара Папа-иԥҳа ахәшьара лыҭараан зегь акоуп, ихадоу, урҭ ирыӷроу, иргәылоу ауп. Убри иахьынӡахәҭоу ҳара иаҳзеилымкаауашәа збоит. Са сыхәҭаахьала сахьахәаԥшуа, нас лбиографиа, мамзаргьы лнысымҩа ҳәа ззырҳәо, саназхәыцуа, афактқәа зегь раҳа ихадақәоу, зегь раҳа зҵазкуа, сара исзымԥшааит изаҟаразаалакгьы акы лара лхы иахәо ахьыҟалҵаз. Аконференциаҿы ажәа иҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҭамара Шьаҟрыл лыԥсҭазаара зегьы ақырҭуа шовинизм аҿагылареи аԥсуа жәлар ринтересқәа рыхьчареи ирсимволуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Ҭамара Платон-иԥҳа леиԥш иҟаз апатриотцәа дуқәа хьаҵра рықәмызт. Хьаас, гәҭыхас ирымаз акы заҵәык акәын, Аԥсынтәыла аԥеиԥш, ҳажәлар рԥеиԥш. Лара дызлагылаз абиԥара ирыбзоураны иахьа иҳамоуп ихьыԥшыму аҳәынҭқарра. Уи лыхьӡ, лфырхаҵара, лҟәыӷара атәы азгәеиҭахьан Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Ганкахьала иахьеиԥшугьы ыҟоуп дара аҩыџьагьы рлахьынҵақәа. Арӡынбагьы Шьакрылԥҳагьы рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит ҳәа азгәаҳҭар, агха ҳауам ҳәа сгәы иаанагоит. Уи дреиуоуп ԥсра зқәым Аԥсны аҵеицәа, ҭоурых аҿы даанхоит ҳмилаҭ иналукааша рыԥхьагылаҩцәа ӷьеҩцәа дыруаӡәкны. Аконференциаҿы еицырдыруа аԥсуа ҵарауаа ирыԥхьеит иазырхиаз ажәахәқәа. Убас Ҭамара Шьаҟрыл рҵаҩык лаҳасабала длыхцәажәеит афилологиатә ҭҵаарақәа рдоктор Леонид Саманба. Агәыҭбаареи, ацқьареи ауаҩреи, уи улыдзыԥхьалоз лҟазшьа бзиаӡа лыхаареи, еилахха иҟаз лыхшыҩҵареи, шамаха ишуԥымлозгьы афилологиатә баҩхатәра рыцны, абарҭқәа зегьы лара дрылаҟан. Тамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл аҿар ҷыдала лымкаала гәык-ԥсыкала бзиа ирбоз, зеиԥш дҟамлоз педагог-гуманистын. Уи лхаҭара убриаҟара ауаҩра ду аҵан, иаԥсыуан, убриаҟара ллекциақәагьы аԥсҭазаара иазааигәан, урҭ рымчхареи рҵаулареи рзы акәын егьырҭ афакультетқәа рҟынтәи хыԥхьаӡара рацәала астудентцәа зыднаԥхьалоз. Афилологиатә ҭҵаарақәа рдоктор Лилиа Ҳақԥҳа иҟалҵаз ажәахә аҿы дазааҭгылеит абызшәеи акультуреи реизыҟазаашьа апроблема Ҭамара Шьаҟрыл лҭҵааратә ҭынхаҿы. Лилиа Ҳақԥҳа лгәы иаланы илҳәеит Ешыратәи ашкол аҿы аԥсуа сектор ахь аӡәызаҵәык дахьнеиз иахҟьаны аркра ахьақәшәаз. Ҿырԥштәыс иаалгеит Ҭамара Шьаҟрыл 50 шықәса раԥхьа абызшәа аӡра апроблема иазкны иҟалҵаз аҳәамҭа. Иазгәалҭеит уи актуалра шамоу иахьагьы. 1967 шықәсазы илыҩуаз ацәаҳәақәа. Абар дара. Ҳмилаҭ бызшәа шԥаныҟәырго ҳауаажәлар? Уи еиҳарак излааԥшуа алитература ишԥазҿлымҳау аԥсуаа? Ранацәеи рабацәеи рбызшәа агьама шԥаддыркуеи ахәыҷқәа? Ирдыруама аԥсуаа рхәыҷқәа зегьы рхатәы бызшәа? Ирҭоума аԥсуаа рхәыҷқәа аԥсуа школқәа? Иахысуама рхатәы бызшәа, рлитература? Абарҭқәа зегь ракәӡами зҵаарақәас иқәҳаргылаша, ҳзыхӡыӡааша? Арҭ ацәаҳәақәа 50 шықәса рхыҵуеит, аха апроблема шыҟац иаанхеит. Лилиа Ҳақԥҳа ажәалагала ҟалҵеит Аԥсны имҩаԥгазарц жәларбжьаратәи Шьаҟрылаа рыхьӡ зху аԥхьарақәа. Агәрагарагьы аалырԥшит ари ажәалагала адгылара шарҭо Аԥсны анапхгареи аҵарауааи. Ҭамара Шьаҟрыл ллагала аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы дазааҭгылеит аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Антонина Ҳашԥҳа. Уи лҳәеит Ҭамара Шьаҟрыл ашәара ҟамҵакәа, лаҳәшьеи лареи Сталин иахь иаарту ашәҟәы шырҩыз, аԥсуа жәлар рзинқәа ахьеиларгоз иаҿагыланы. Урҭ иқәдыргылоз азҵаарақәа рыдҳәалан Аԥсны аԥсуаа аҭагылазаашьа роурц рхатәы бызшәала аҵаразы. Иара убас иалыршазарц хыԥхьаӡарала имаҷу аԥсуа жәлар рмилаҭ культура аҿиара. Ажәахә Аныҟәцаҩ иазгәалҭеит Ҭамара Шьаҟрыл ишлымаз хыԥхьаӡара рацәала анаукатәи апублицистикатәи кьыԥхьымҭақәа. Антонина Ҳашԥҳа илгәалалыршәеит Ҭамара Шьаҟрыл данҭаха ашьҭахь адышшыларатә шәҟәқәа шаарышьҭыз еицырдыруа абызшәадырҩцәеи аҵарауааи Германиантә, Урыстәылантә, Голландиантә, Еиду Америка Аштатқәа уҳәа рҟынтә. Шьаҟрыл аҭаацәа рганахьала Ҭамара Шьаҟрыл лиубилеи иазкны еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа рзы Аԥсны анапхгара ҭабуп ҳәа реиҳәеит аныхаԥааҩ Сергеи Шьаҟрыл. Амра Мҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.